Ríksudung, siloké anu video sopé ngok Tuisang Yame YouTube channel aru Indra Kumar Facebook page sopé, silo ngo sé ponchayat office sopé gísa takai, bikhesh karon sé video sé ngo bonai dung. Sé kangkíto ponchayat office sopé gínané lambé, Majuli aru Lakhimpur ongjog nané sé lambé sé, ghaipot rasta sé supak kapin barikangan kapola ajjoko kapin bukkaji, odokké doyidém ngolu luposulangkupé. Sé kato. Émpila ngo médung régama silokolokké ngolu budém biyobongka sé lambé sé mobimamílo. Aru takamém kumdanna ngo ludung. So protinidhi kídé gíala jodi ngolum budém bilangka émmílo sé lambé sém ngolu prothompé dabi polangka. Aru ngolu sém dabi namdé ngolukké jogyo aru ngolu medical gínamdo okhobida dak aru officially gínamdé sin okhobida dak. Ngolukké Lakhimpur gípamílo dolung kok sé lambé sopé medical gíbokapé Lakhimpur lopé gídakdo ngolukké delivery dé ngolukké sipagye. Majuli olopé Ghagarbali bokké Nongali dolu dokké Morton Chapori Rajabura dokké gíbomílo ngolukké sé lambé so ambulance dukpula mala ngoluk passenger dé sipagye. Émpila aipé médírpénam bidung ngolu nolu aru kinsupénampé sin idung sé agom sém. Sékai méyépé sé agom sém gat patila ludung émna méyépé sékai protinidhi kídé. Aíké town no among ukumém régela ai aipé building mogeola dupé lagimang sé ngoluk dolung kídí sém sin kasitoka, ngoluk dolung sokké nolu botténé migom pigela gílendung aru sé lambé sém nolu aíké dungko amodé mosisumamílo séko mosibin. Ami opíné mosibikapé gímayé so. Ngoluk aíké opín taniyé pang musupai. Émpila ludung sé video sok ngo jugedi nolum kumdanna. Botténé migom kídínga. Nolu town odo dumapé dolu so sin dunggela. Sé lambé sém kasi mositei ngoluk bíro bírmang school porikapé gínam kídídém sin ajjoko kasi mositei aru kamotei. Odokké silok video sém nolu kapé katon comment box comment bilangkuka, like, share, comment, subscribe langka. Sémpin anu anu video ém panam légapé. Bye bye.